rhywbeth newydd yn digwydd yng Nghymru. Mae pobl yn chwilio eto am ffydd, ond ddim ffydd syml na ffydd sy'n dod mewn pecyn taclus, ond ffydd sy'n dechrau o'r dechrau, falle mewn dirgelwch, falle mewn dryswch. Nawr, mae yna stori yn y Beibl am Jacob ar ochr yr afon, a mae e'n ansicr, mae'n poeni, a mae rhywun yn cyffwrdd e. A maen nhw'n mynd i ymladd, a maen nhw'n ymladd trwy y nos, a Duw yw'r person mae yn ymladd gyda. A falle bod chi wedi ffeindio chi'n mewn sefyllfa tebyg le i chi falle wedi bod yn ymladd gyda Duw, yn reslo gyda rhai cwestiynau. A falle bod chi gyda rhyw deimlad fod bywyd yn fwy cymhleth na mae'n ymddangos ar yr wyneb a bod chi eisiau mynd i drafod y cwestiynau yma. Wel, dyw Jacob ddim yn gadael fynd nes bod Duw yn bendithio fe, ac mae e'n gadael i'r frwydr i newid e, a mae'n cael ei adael yn berson wahanol. A falle heddiw bod ni angen cyfarfod Duw mewn lle tebyg. Falle bod Duw angen yn cyfarfod ni yn dryswch, falle yn tywyllwch. A falle wrth reslo gyda Duw a ffeindio'r atebion, mewn ni wedyn profi gwawr newydd. Wel, mae'n stormus iawn yng Nghanarfon fan hyn heddiw, ond gobeithio fi yn gynnes i gyd yn Caersalem, Nos Sul am 6. I ni dechrau cyfres newydd o'r enw Caersalem am 6, le byddwn ni'n edrych ar rhai o'r hanesion rhyfedd ond arbennig yma o'r Beibl, wrth i ni falle edrych ar rhai o'r cwestiynau mawr ffydd o'r dechrau gyda'n gilydd. Felly dewch ato ni i glywed mwy am y stori yma am Jacob yn reslo gyda Duw, ac fydd yn gyfle i glywed yr hanes a trafod y drwy dan cwestiynau'n onest. Felly gobeithio welai chi yna.